Salut, aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo hors thème, c'est de la chaîne. Je vais vous montrer comment faire le bruit d'une voiture avec une canette. D'abord vous prenez une canette longue comme ça, vous la pliez un peu. Il faut qu'il n'y a pas de trous, s'il y a des trous vous pouvez mettre un peu de scotch comme je l'ai mis. Après vous faites le bruit. Ouais. Vous devez faire ce bruit. Comme ça, c'est un peu malaisant, mais vous. Comme ça. Et vous pouvez... Attendez, je vais essayer de trouver une autre canette pour voir si je peux faire devant vous. Voilà, j'en ai trouvé une, c'est Tropical. Là, vous voyez, ça là est un peu chiffonné, je sais pas si je vais réussir à faire. Vous prenez le bout comme ça, vous la pliez. Plus c'est plié, et plus il y a des trous, et plus c'est plié, plus ça fait un bon son. Beau son. Voilà. Attendez. J'ai pas envie de faire de coupure pour vraiment vous montrer. Vous voyez, fait... Vous voyez. Bon, c'est la fin de la vidéo. Voilà, j'espère que, je sais pas, ça vous a aidé. J'ai juste fait comme ça. Et voilà quoi, c'est une vidéo hors thème.